Sarumah mangkoba bisa siabana kini basalah usah gitu basiara hujan labe Arya tanah urang dan badan akan mangkudenai batinggakan. Dulunya kita sagi dua iriang jalan mengalah kini sampai hati ada lupakan. Hujanan labe kita hadap sama bamandi manga hujan rinai ada bapa yang kini lah takkan memang konyo lah sarumah mangkoba pisah siabana kini nan basalah usah gitu basiara hujan labe Arya tanah urang dan badan akan mangkudenai batinggakan. Di tanah urang dan badan akan mangkudenai ditinggalkan. Oke, sekian, terima kasih.